Kui saadate juhid põllule uue ja veel võõra aisabas haakeriistaga või kombainiga, siis mis võib juhtuda? Tänu aisabassile on külviku funktsioonid näha teie GreenStar 2630 ekraanil. Kui aga juht pole külviku tööviisiga tuttav või ei oska seda teatud tingimustes seadistada, vajab ta edasi müüja nõuandeid. Edasimüüja peaks tulema põllule ja aitama seal seadistada. See on aeg, mida te ei saa kaotada. Õnneks on olemas John Deere kaugjuurdepääs. Kaugjuurdepääsuga saab edasimüüja eemalt näha, mida kuvatakse GreenStar 2630 ekraanil, just kui istuks ta teiega koos kabiinis. Lihtne, kiire, mugav, edasimüüja tugi on vaid ühe klõpsu kaugusel. Peagi teevad masin ja selle juht jälle tööd. Ilma oote ajata, ilma et masinad tulutult põllul seisaksid. Kui teie hallata on terve kombainide masinapark koos juhtide meeskonnaga, soovite tagada, et iga masin töötaks ideaalselt igasugustes tingimustes. John Deere kaugjuurdepääsu kasutades saate juhte eemalt aidata. Näete masina toimimist reaalajas ja saate koos selle tootlikkust suurendada. Lihtsalt logige oma kontoriarvutist, nutitelefonist või tahvelarvutist rakenduse JT-link või My John Deere kaudu sisse kabiinis asuvale GreenStar 2630 ekraanile ja andke juhile seadistamise ja reguleerimise juures nõu, et tulemused oleks ideaalsed ja tööaeg maksimaalne.